Uhum ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Na pinungka ni Debata pinaboa ni hatana. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma, ndang denggan sasada baoa i pujung. Hubahen ma di ibana sada boruboru, pangurupina bahen angkupna. Dung i dibuat Debata ma sada rusuk sian baoa i, manjadihon boruboru. Dung i dipasupasu ma nasida. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ndang jadi paulahon ni baoa jolmana. Ai na paulakkon jolmana, dung i dioli na asing, na mangalangkup do ibana. Jala na mangoli naung sirang i pe, pangalangkup do. Antong, na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok hata ni Debata tu angka baoa i. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma par di hutamuna be. Songon Kristus na mangkaholongi huria i. Jala na mangalehon dirina humongkopsa. Dibahen i, ia mamodai hamu tu nasida. Unang hamu marrimas hosom. Ingkon malo hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu nasida. Songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru. Hamu angka boruboru, oloi hamu ma hata ni baoamuna be. Songon pangoloanmuna di Tuhanmu. Ai baoa i do ulu ni pardihutana. Songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halambohon, dohot hamenahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong parangehon hamu ma hata ni Debata. Solukhon hamu ma parasi ni rohaon, dohot habasaron, dohot haserepon ni roha. Masipauneunean, jala masiasian ma hamu. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion, dohot panginsahion i. Dao ma i sian hamu. Di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu. Ai i do rahutrahut ni na sun denggan. Asa Ibana mangarajai rohamu dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Na manungkun ma au nuaeng jumolo di ho ale amang pangoli, atas nama Yenren Simanjuntak. Olo do ho di jolo ni Debata mangkajongjongkon saluhutna dohot di jolo ni angka na pungu dison. Na dipangido roham do si Agnes Inggriani boru Sinabutar, na niritmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparange na badia rap dohot ibana? Olo do ho manganjuanju ibana, tung sura marhagaleon, manang humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu ibana, manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Na manungkun ma au nuaeng di ho ale inang atas nama Agnes Inggriani boru Sinabutar, na niririt ni si Yenren Simanjuntak bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Yenren Simanjuntak on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot mamarangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilolong ho, manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Antong, masilehon tangan siamun ma hamu, paboa hot ni padanmuna. Naposo ni Debata do au na mamboan hatana tu hamu, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia au mandok, naung pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondanghon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala sai asi ma rohana mida hamu. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu ganup tondimuna. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung, nunga dijou Ho dongannami on laho pajongjong pardongansaripeon i. Songon na niaturhon ni hatam, tangkas do diundukhon nasida, asa gabe sada nasida di parrohaon, gogo nang pamingkirion di ngolu parsaripeon i. Patongtong ma di nasida dame dohot holong ni roha na sian Ho i, asa sada nasida nang di las ni roha dohot parungkilon na ro tu nasida. Pahot ma pasupasu pardongansaripeon na nilehonMi tu nasida, asa unang sirang nasida, ia so sinirang ni hamatean. Sai ramoti jala parbadiai ma nasida marhitehite TondiM, asa manongtong nasida marhaporseaon jala marpos ni roha tu Ho, sian na mamungka sahat ro di ujung ni parsaripeon i. Sai tangihon ma ale Tuhan Debata tangiangnami on, ala ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhannami. Amen.